Tembusnya ke SD 7 teman-teman. Benar, tembus ke SD 7. Tembus SD 7.